panagsisina nya, panagsisina iti kayat nga butusan ngam tilikliklikan tayo, jay gulo kuma nga mapasamak nga awang kuma tigura uray no adaan ti panagduduma nga opinyon may papaan iti kayat tayo nga ramidan tatanga eleksyon tapno tilubong mamati nya, mamati kinka nga ti pamatim ket pudno. Ket kaspasurot ti Kristo nya, kaspasurot ti Kristo adda ti gundaway tayo ita nga mangipakita iti ayat ti Apo kin prinsipyo ti Kristiyano. Tatanga chimpo nya ti panakapadas ti pamati tayo. Ket dati may sa kadagiti kasayatan nga tiyempo tapno ipakita tayo kadagiti tattao nga pudno ti pamati tayo nya. Nga pudno ti ayat nya, ti ayat nga adda kada tayo. Uray no, adda dagiti ko na tayo tatay panagduduma iti kayat nga ibutos. Nupay agduduma ti opinyon di politika ngem saan ko mga daytoy iti mangted iti panagsisina iti pamati kingura iti pada nga tao. Amen. Hangko mga mangted iti division daytoy nga panag opinyon tayo agduduma nga opinyon tayo no sino ti kayat tayo nga mga bak. Hangko mga madadael nya di panagkakadwa tayo. Hangko mga mapataod iti gura. Daytoy di ko na tayo din na minsan nya respetuan tayo kuma ti waya-waya ti sabali. Respetuan tayo ti waya-waya ti sabali. Amen. Kitaan tayo kuma ti politika babaan ti na Kristyanuan nga panirigan nya imbis a kitaan tayo ti pamati tayo babaan iti maris ti politika. Kitaan tayo kuma nya ti agda mga kasasaad tayo babaan iti ni Kristyanuan nga panagkita iti kung kuna tinasantuan niya surat imbis nga ipataros tayo di kasasaad tayo kadagiti kayat tayo nga politician nya amin nga politician ti panagkita tayo digiti aramiden daket na sayaat nya dagiti nangangato dagiti adda tingato dagiti adda iti national nya dagiti maka BBM wenno Lenny wenno Isko nya wenno Ping amin dat ipagarup dat aramiden daket na sayaat nya di iti panagkita da ngam no kitaan tayo iti perspective iti Biblia iti Kristyanuan nya nga perspective makita tayo nga oops datihan tayo nga kayat gibangir ngam gaputa hantayo nga kayat nga mapasamak ti panagsisina anya antayo kayat nga mapasamak ti gura isu nga awaten tayo nya dagijay nga waya-wayada nga mga ramid handa lakid di nga salwa nga singan ti kungkuna ti nasantuan nya surat. Amen. Yung no salsalo nga singan dati kung natin na santuan niya surat giant TNT issue niya syempre TNT ulat tayo kung natin na santuan niya surat kasbay sa Kristiyano kaspasurot ni Kristo di kumain niya teramatan tayo nga mangkita kadagiti paspasamak nga mapaspasamak tata iti agdama nga no dat yung aramidak ket agkos iti division iti nagbabagatan tayo nga iti uneg ti pamilya, wenno ti uneg iti local church, wenno ti uneg iti fellowship tayo kadagiti pada tayo nga namati baka nasaysayat nga tayo langan nga aramidan. Di ko naktatay iti pagarian na ket naiduma iti pagarian nito daga. Iti pagarian ti Apo nya nga susurutan tayo ket agduma. Kanya pagarian met nga sulsulong da dito daga ket adda ti nagdumaan na. Ya, kas pasurot ti Kristo, iya dayo tayo kumati biag tayo iti narugit a sistema ti lubong ket iya sideg tayo iti sistema ti Apo. Ti sistema ti lubong hamet nga narugit nya hanya amin kit narugit. Ti politika hamet nga dakes. Ulita kabsat nya hanya dakes ti politika. Adalang dagiti mamagbalin nga narugit. Ket diya tiliklikan tayo nya iya dayo tayo kumati bagbagi tayo tibiyag tayo kadagiti narugit nga sistema kadagiti nasayat kat umasideg tayo i-promote tayo dagiti nasayat nga sistema ngem kang runaan na ti pangyasidegan tayo kumati tibiyag tayo ket iti sistema ti Apo. Amen. Di ko naktatay ti pagarian ti Apo ket haan nga dito nga lubong nya adati sa bali nga pagarian nga agsipot agnanaad tayo pay lang dito nga lubong dapat sumurot tayo nya kadagiti na sayaat
nga patakaran nga raramidin na kadagiti tarugit dagiti kuma tiliklikan wenno adaywan tayo. Amen. Dahito tiliklikan tayo nya dahito panagsisina gapu iti politika. Dahito tiliklikan tayo panagsisina gapu iti politika kang runaan na iti gura nya. Ket di ko nakatatay ayaten tayo ti sabali uri agduma kayo iti panagpili. Tapno mamati ti lubong iti addakin ka pamati. Dahito iti main idea nga kaya tayo nga antayo nga kahit nga malipatan kuma nya nga dahito ko mati agari nya panagayat panang respeto iti sabali. Ket kas pastor ti Kristo nya dahito iti gundaway tayo nga magipakita kadagiti tattao nga ti ayat nga ada kada tayo kat genuine pudpudno. Amen. Kini ipakita tayo nga ti prinsipyo dagiti ni Christian one ni prinsipyo nga ada kada tayo ket pudpudno nya takdaran tayo kuma dagiti ni Christian one ni prinsipyo nga nalpas tayo nga naamuan ta di ko nakarod din na minsan ti sulisog kadagiti nga tiyempo ket dakkel nya karakaro tata di kalman no jak agriro ti panagpatingga ti panagkakampanya nga menudad duma dagiti kung kunada dan sa ti nya termnan agkaradap baka dagiti agkaradap nya dagiti likliklikan tayo absat dagiti sulisog nga nabatad nga mabalin niya mapasamak tata or madamdama ket kas may sang Kristiyano nya agkungkuna nga pasurot ni Kristo dapat may takder tayo kumati prinsipyo tadjay ko nak idi na minsan nya ureno dakkel dagiti nalabit ikaradap da ket no panunutan tayo jay kwa napisikalan niya pagkasapulan talaga nga damat ati kwa nya may balaso na nga pagkasapulan may balaso na ti bisin nya ngem bakbakan ng ti apo nya nabilbilag ti apo ket amuna dagiti pagkasapulan tayo ket no pangpangruna tayo isuna haanda tayo nga baybayan. Amen. Agtalak tayo nga muna dagiti pagkasapulan ket dakdakkel nga amang ti mabalin na nga itad kada tayo ngem ti maitad nya dagito nga tattao. So kas pasurot ni Kristo dati gundaway tayo tata nga mangipakita ti ayat ti apo kin prinsipyo ti Kristiyano. Dito ti kararag ni Jesus kada tayo nya panagmaymaysa ti kararag ni Jesus para kada tayo aging nga nakadagiti nga aldaw dito ti bilin na kin awan ti anyaman nya anyaman ti kasasa ti panagbiag kuno kuma wenno maris iti politika. Amen. So dito ti kararag na idi nya dito jay ko na tayo din na panadumi ikararag ko wag may sada amin ama adada ko may kadata akas iti kaddam kanya ken iti kaddakin ka ag may sada ko ma tapno pinga ti kararag na tapno patyen ti lubong nga imbonak nya tapno mamati ti lubong kada tayo nya nga agkungkuna nga pasurot ni Kristo ket nangibati isuna iti bilin nya dito iti baro nga bilin nga itad ko kada kayo ta dagiti Hudyo adati bilin nagadu dagiti bilin nga susurutan da nasurok nga innem nga gasot nya 600 plus nga bilbilin ket no jak nga agriro 613 dagiti bilbilin nga susurutan da ngem ni Jesus kwan ginupgup na amin dagito nga bilbilin ket kunana dayto iti baro nga bilin ngitad ko kada kayo nya kata tayo nga kung kuna nga pasurot na dayto iti bilin agiinayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo kas tamat kuma ti panagiinayat yo. Amen. Agiinayat tayo kuma nya kas ti panagayat na kada tayo kunana no agiinayat kayo maamuanto ti amin na tao ada kayo dagiti adalak. Dahito iti mangipakita niya, dahito iti pakitaan nga datayo ket adalan ni Jesus. Gapo iti panagiinayat tayo. So di ko nakutay iti mensahe tayo kas pastor ni Kristo kadagiti tattao tiyempo ti politika ket saan makita iti panangabak dagiti kandidato a suportaran tayo nya. Hanya di panangabak dagiti kandidato nga suportaran tayo. No dikat ti panangabak tayo makita iti kababalin tayo iti daytoy nga panawon ti kampanya agingga nga agpili tayo into no bigat
Uri kalpasan ti panagpipili niya. Di ka babalin tayo, dagi jay ikasta tayon to. Nya kung kuna nga pasuro ni Kristo, inyan to man ti resulta na. Dito nga eleksyon. Dito iti mangipakita niya, no mangabak tayo kas pasuro ni Kristo, sino man ti pilyan, dagiti kailyan tayo nga kandidato. Amen? Kaya dito iti laglagipan tayo. Ni Jesus kuma ti mangabak iti biyag tayo. Amen. Isuna kuma ti mangabak iti biyag tayo. Saan tayo nga palubusan ti anyaman nga banag nga mangdadael iti panagkaykaysa. Saan tayo nga palubusan ti sino man nga mangdadael iti panagkaykaysa. Awan ti sino man nya, awan ti sino man nga politiko, wenno maris ti politika, ti makaala iti lugar ni Jesus iti biyag tayo. Amen. Ni Jesus kuma nya ti kangrunaan iti biyag tayo. Tahan nga maala dagito nga tattao wenno nyaman nga sistema, nyaman nga party nya ti suportaran tayo. So dito di ko na tayo din napanya Domingo ni Jesus lang ti makayeg ti pudno apan nagbalbaliw. Isu na laang ti pudno nga makayeg iti panagduras nya iti pagilyan tayo iti personal nga panagbiag tayo. Ket palagi ko lang di ko nakatay agsisirbi tayo ti agnanayon nya ari saan akadagiti temporaryo nga agtarigagay nga agserbi. Dagito nga agserbi ka tayo, digay pilyan tayo no bigat, kalpasan ti 3 nga tawen, kalpasan ti 6 nga tawen, agpatinggan ton iti terminuda. Ngam tipudno nga pagsiserbihan tayo, nya tipudno ang mangitorturay ka tayo ket agnanayon. Nya palpalubusan na laeng dagito nga agtugaw, agsipot ta dati plano na babaan ka dagito met nga tattao. Ngam laglagipan tayo nga ti kangrunaan nga pagsiserbihan tayo ket agnanayon. Nya kadiyat ituloy tayo nga kitaan no kasano nga ti panagbiag dagiti Kristiyano nya. Kasano nga mangabak dagiti Kristiyano iti eleksyon. Ket ni Apostol Pablo adat impakita na nga outline nya model no nya ti aramiden tayo nya ti rumbang aramiden tayo tapno iti kasa no uray dumanon tayo kadagiti kakastoy nga panawan nya mangabak tayo lat ako ma. Agtalinaed tayo lat ako ma. Iti isusurot, iti pamati, iti apo. Ket adalang ti sumagmano nga verses nga pataasan tayo nga alaen. Manipod iti libro nga sinurat ni Apostol Pablo. Mutayumat ni Apostol Pablo may sa idi nga parisyo nya. May sa nga member ti religion nga Judaism. Kagurgura na idi dagiti Kristiyano. Ta ipagarup ng arod nga dagiti Kristiyano nga ikat palso nga sursuro nga maidinam amuna ni Kristo di nagpakita kinkuana ni Kristo idi na convert isuna niya nga nagbalin niya pasurot ni Kristo nakita na nga dayto gayam nga sursuro dayto gayam nga pagna dayto nga movement ket pudpudno ket makaited iti pudno nga panagbalbaliw iti biag isu nga simurot ni Apostol Pablo iti dayto nga movement kinapudno na Saulo tinaga na idi nagbalin niya Pablo. Imbinsa-binsana dagiti kasasaan na nga isuna kat may isang Roman citizen, may isang scholar nya iti kasayatan idi nga mangsursuro kadagiti nga tiempo ngem amin dagitoy linikodan na ket impamaysana iti sumurot kini Kristo. Ket dagitoy dagiti paset nya ti kaskasabana kadagiti sursurat na no kasano nga makapagtalinaed tayo met nga agbiag nga nasayaat uray no adda tayo kadagiti kakastoy nga panpanawan. Jay libro ti Filipos chapter 2. Kunana di verse 1. Mapapigsa kayo iti panagbiagyo kini Kristo kin maliwliwa kayo gapu iti ayat na. Iti dito nga paset tinasatuan niya surat palpalagip ni Apostol Pablo nya nga ti pigsa tayo nya ti panakabael tayo nga mangsaranget kadagiti bambanag ket agapu kini Hesus Kristo. Nga itibukod tayo nga pigsa di kung kunak ngarod nya tibukod tayo nga panakabalin han tayo nga mapagbaligyan dagito nga karit dagito nga struggles nga iyag ti kabusor no da tayo laeng kasapulan tayo ti panakapapigsa nga agtaod iti apo. Amen. Ket kuna na maliwliwa kayo gapu iti ayat na nya
ti makaliwliwa, makaitad kada tayo ti podno nga liwliwa, ket ti ayat ti Apo. Nya, numan pay duma birbirukan tayo ti panakaliwliwa kadagiti agduduma nga babanag ngem ti podno nga makaitad ti liwliwa no karkaro no naliday tayo nya ket ti Apo. Nya Apo Dios laeng ti podno nga makaitad nya makaikat kadagita nga pakasignan. So di ko ngaro didi iti napalpalabas niya ureno ni Ari nga Solomon ureno minsayat idi ti kasasaad na nga napisikalan nga maburiburan agsipot pinadas na nga birukan ti panakaliwliwa binirok na nga liniwliwa ti bagbagina nga adayo iti Dios inaramat na dagiti bambanag nga dakin kwa na inaramat na ti kwarta na inaramat na ti kinasirib na inaramat na ti impluwensya na tapno maliwliwa iso na amin nga tinarigagayang ti matana ko na hana nga pinaay basta kayat na nya inala na ngam nya ti kunana di Ecclesiastes nga libro na awan mamaay na dagiti nga bambanag meaningless everything is meaningless kunana kas lang agkamkamat iti angin iso nga ingkongklud na matlaang di libro na nya di Ecclesiastes nga siyang runaan nga pagribangan ti tao ket iso ti agserbi iti Apo. Fear God and keep His commandments kunana. For this is the whole duty of man. Ti Apo laang ti pudno nga makaited iti liwliwa. Amen. Kasano nga mapasamak di ay kunana. Adda ti panakikat kadwayo ti Espiritu. Adda ti panakikat kadwayo ti Espiritu. Fellowship of the Holy Spirit. Dito niya, no inawat tayo ti Apo kas manubot kin mangisalakan ti Espiritu Santo at di kung kuna tayo nga initial sanctification at dapat di inter sanctification nya no pinalubusan tayo isunan nga isunan nga talaga inya ti mangiturong itibiyag tayo isu ti kahit nga sa una ito ikadwa tayo ti Espiritu Santo so nga no naduma at dagiti saan nya nasayat nga ramiden tayo no at dagiti basol nga plan-planuan tayo nga ramiden naduma at dayay kasla mangtubtub nga kada tayo nga hamo nga ramiden dayta dakes dayta ulitat ti panagaramid ti basol ket may nga choice nya awan ti pinilitan ada kinyam no pilyam nga ramidan wenno saan ti panagaramid ti basol ket may nga panagpili ket ada ti waya-waya tayo nga mga ramid wenno saan ket ti ramidan ti panagkad kadwa ti Espiritu Santo kada tayo nya idalan da tayo nga mga ramid iti umiso nga maliklikan tayo kung makadagito nga saan nya nasayat nga bambanag. Jay kung kunak nga rod, kadagiti napalabas, iti bukod ko ang padasan. Dagiti basol, dagiti bisyo, nga likliklikak, edi, nya, iti bukod ko nga pigsang, kung maliklikan, ang maibatan, nga mabaan, ti panangidalan, ti Espiritu Santo, nya, panagpakumbaba tayo, iti panagtulnog tayo, iti panangidalan na, ti panagkikadkadwa na kada tayo, dagiti nga bambanag, kat mabalin nga liklikan. Mabalin, nya, nga panawan. Amen. Tadi ay teramidan ti Espiritu Santo, agdinungo kin makipagrikna kayo iti tunggal maysa. Dito iti bagbaga ni Apostol Pablo niya, agdinungo tayo, kin makipagrikna tayo. No adati saem wenno pain yung marigrikna ti tunggal maysa, gapu kadagiti adati anya nasayat nga napasamak, ipakita tayo kuma ti panagkipagrikna tayo, kadakwadahan tayo katkatawaan niya. Gunggunam, baka dati naramid mo nga wa, so madusdusa ka, ipakwa tayo kumapay, panagkipag-Greek niya tayo sa tayon to isuro, intunuhaanan, nga nakaro, jay saem, nga marikrik na. Amen? Dagito yung pamagbagagamin ni Apostol Pablo, dahito yung kalpasan niya, dahito yung follow up na laang, jay pamagbaga na, jay mautudi nga verses sa chapter 1, from 27 to 30. Ngam kahit ko lang kitaan tayo, jay, dagito gamin ti pasamak niya, jay verse 20, jay muna nga chapter, sakbay jay binasa tayo, adati external conflict niya, binalaagan ni Apostol Pablo, dagiti taga Filipos, kadagiti kabusurda, niya, dagiti kabusurda, handang padang nga namati, nga aganad kayo, agbalin kayo kung mga imbagana, binagbagana isuda, nunya teramidin da, tapno iti kasta mapagbaligyan da dagitoy, nya, conflict nga gapu itirwar. Kin, dito kitaan tayo tatang verses niya, ket balbalaagan na, dagiti, wino bagbagaan na, mangmangtad iti outline, no kasano tayo ang mapagbaligyan, dagiti internal conflicts, met
nya dagiti riri winugura kung kuna tayo tatay kung mabalin nga mapasamak iti uneg nya uneg iti grupo tayo nga kung kuna nga sumursurot kini Kristo. So dito kunana basa ka lang sumagmano verses mayanurot ko mga rod ti panagbiagyo ti ebanghelyo ni Kristo ta sarong karang kayo man wenno saan madamag ko kuma anatibker kayo iti maymaysa panggap kin sang kamaysa kayo ang makidangadang gapo iti pamati anay batay iti banghelyo. Yung verse 28 kuno na di kay agbutang kadagiti kabusoryo. Nya di ko naktatay dagiti kabusor dang agapo iti ruwar. Agturad kayo akang kanayon dayto ti mangipakita kadakwada ang maawak danto nga maagbaligi kayto iti tapagbaligyan na kayo ti Dios nya. Amen. May ti panagbaligi babaan itulong ti Apo. So dahil external conflict niya, at dagiti imbaga na Apostol Pablo ijay, nga aramidan da, tapos mapagbalgian da dagito. Kung tata, ti kahit kung kitaan tayo niya, ti focus tayo tata, ito garot ti mapaspasamak, iti unag ti pagtangan niya, ti unag ti local church, at dagiti internal conflicts, nga mapaspasamak iti bagi ni Kristo, kapulaang, iti saan nga umiso nga opinion, kadagiti tata, nga tiyempo iti politika. So, dito ti kunana niya, mapipigsa kayo, ti panagbayo king Kristo, maliliwa kayo, niya, ti panakikat kadwa ti Espiritu Santo, matulungan dato ti Espiritu Santo, agdidinungo, kin magkipagrik na kayo, iti tunggal maysa. Tadyo verse 2, kunana, dawatak nga rod kada kayo, nga itadyo tinan anay aragsak ko, babaan ti panagmaymaysayo, iti panunot, ayat kararwa kin nakam. Dito kunana, dito ragsak ko, kas founder niya kas nangimula it dahito ng iglesia dahito timangtad tiragsak kini Apostol Pablo niya dahito timangtad kinkwa na itiragsak nga makita na nga dagiti tattao nga agkungkuna nga pasurot ni Kristo ijay imula na nga iglesia ket adda iti panagmaymaysada iti panunot ayat kararwa kinnakam niya adda ti panagkaykaysada amen. Awanti promote tayo, ulita kaunti promote tayo nga politician, nya. Ngam dito ti bagbaga na adati panagmaymaysa. Nya. Adati unity, nya. Iti na espirituan nga kasasaad. Nga ureno mabalin tayo nga makapagmaymaysa, makabalin tayo nga makapag-unite. Nga adaan kadagiti agduduma nga opinion. Kat no nya ti kay sayatan nga opinion, dijay nya ti respetuan tayo. Amen. Kaya verse 3, una na, dagiti pamayan nga aramidan, niya, tapno makakapagkaykaysa tayo. Di kay agaramid iti anyaman, gapu iti kinaagom, kuna na. Ijay English gamin, hangkayo nga agaramid, kadagiti anyaman nga banag, babaan iti selfish ambition, kuna na. Ijay King James, ngam dito, indiritsunan, kinaagom. Hamat nga dakas ti agambisyon nya. Hanya dakas ti agtarigagay kadagiti bambanag. Agbalin lang nga dakas dagitoy, no dagitoy ket selfish nya. Nakuan iti kinaagom nga dilaang pagsayatan. Dilaang magunod mo ti kitkitaem. Nga hantayo ko mga garamid kadagiti banbanag gapu ta ti motibo tayo ket kinaagom nya. Nakaladadinget nga kasla ko matata politics niya at dagiti mangrugi sumrak iti tumapog iti politika nga ideal da nya very ideal talaga nga intention da linis ngam into no nakatugaw dan ada dagiti hanya amin nya ngam ada dagiti sulisog to ijay ket adanto ti malsulisog nya mabalin nya umay kadakwa dati panakasulisog iti kinaagom kas agkungkuna nga pasurot ni Kristo ureda tayo nya dagiti pasurot ni Kristo nga dagiti tarigagay nga sumlak ti politika ket suportaran tayo nya iduron tayo ida kayat tayo nga dagiti mangituray kada tayo ket ammo tayo nga dati panagbutang da iti Dios tapno iti kasta iti panagsirbida nya ket awan ko ma ti kinaagom nya. So nga dagay pilyan tayo, kitaan tayo nga dagiti awan ti kasoy nga garawda nya. Ayos lang urihan na tayo nga mapapatpatan nya. basta ammo tayo nya
nga handa nga agom. Nga no adadanto di pagtugawan da, ket aramidon di trabaho da, hanya para lang iti bagbagida. No di ket tarigagida nga talaga agserbi para iti pagsayatan dagiti kailyanda. Amen. So nga dito di ko na ni Apostol Pablo, di kay agaramid ti anyaman gapu iti kinaagom, nya. Hantay nga sumrek kadagiti banbanag gapu iti kinaagom. Wenno kinapalangwad, nya. Kinapalangwad. Kunsit, kuna na di English, nya. Hantay nga aramidan dagiti banbanag gaputa kaya tayo lang ti agpalangwad. Gaputa kabailan tayo, nya, gaputa kaya tayo. Nga dito iti dildilawan ni Apostol Pablo ta dito mabalin niya mapasamak niya ti hanya pagkikinaawatan. Ket nya ti kunana agpakumbaba kayo kidi iti maysa kin maysa. Ket diyo ipagarup anay miimbag kayo ngem dagiti dadduma. Amen. Manen dito yung palagip ni Apostol Pablo nga kas pasuro ni Kristo ada kumati panagpakumbaba. Nya nga haan niya kanayon, nya haan niya kanayon nga di opinion tayo nga di kaya tayo ti masurot nya no ti birbirukan tayo no napingaramidan tayo dagito katapno ma-recognize tayo haan kuma nya ma-recognize tayo man minusaan kadagiti kinaimbag nga aramidan tayo nya agyaman tayo la tayo ti Apo agtalinad tayo nga napakumbaba nudaduma may mayat pay no ka ma-recognize kadagiti kinaimbag nga aramidam nya tano na-recognize kan baka naalam mo, hindi kong gunam. Nya? So, ni Jesus, dating bagana, may papanin ti panagaramid, iti naimbag. Nya, dati ramidin ti kanawan, hang kumanga maamuan ti kanigid. Nya, ramidin ti kanigid. Anya masapol, nga sumikat tayo, gapo kadagito yung ramidin tayo. Nya, agtalinad tayo nga napakumbaba. Tinapatag, amuti Apo, dagito yung ramidin tayo. Kat ti Apo, ti mga ramid, ti mamayan, no kasano na tayo nga bindisyonan kadagito yung kinaimbag nga naramid tayo agtalinag tayo nga napakumbaba nya iti maysakin maysa kuna na agpakumbaba tayo iti maysakin maysa hantayo ko mga ipagarup kuna na nga naimimbag tayo nga nasaysaya tayo ngam dagiti dadduma awang kumati pa ng tagibasit nya awang kumati pa ng tagibasit kadagiti sa baling nga tattao nya hantayo nga ipagarup nga nasaysaya tayo nalalaing tayo minuna imbag tayo. No di kat, di ko na ni Apostol Pablo, agpakumbaba tayo. Amen? So, agpapinakumbaba tayo. Nya? Iti, kuhan tayo agpipin na nga to. Nya? Narigat di no agpipin na nga to, iti may isang organisasyon, iti may isang grupo, no agpipin na nga to da. Nya? Dagiti, adadyo, ure no naglalaing daam amin. No, ti aramidin da, agpipin na nga to da, nalalaing nga kamsika, competition imbis nga dati panagkakadwa awan dagiti output nya dagiti bunga na dagiti aramidin da kaya tahan nga nabunga ureno hantayo hamot nga datayo dagiti nalalaing anya datayo dagiti kalalaingan niya no dati panagkakadwa dati cooperation nagpipinakumbaba tayo palubusan tayo di kasayaatan nga idea kasayaatan nga opinion nga isuti masurot hanya gaputa hanya tayo tinagapuan na ket respeta rin tayo nya sila nga sports lang neta sila nga basketball nya ureno NBA ngati napasamak di last season di napalabas nga season at dagiti teams nga inalada amin dagiti most talented nga players nya dagiti nagta-talented nga players inalada nagkakadwada nya ti napasamak handa nga nag-click adu dagiti teams nga nagaduti all-star na nga handa nga nagbaligi nga adamat dagiti teams dagiti nangato ti standing na tata dagiti aglalaban iti playoffs nga kunada ada iti semifinals nya dagiti nga teams ket handa nga napunno kadagiti superstar kinapudno na dapat dagiti teams nga may salang ti all-star na ngem gaputa adat inapintas ti panagkakadwada handa nga pinangato iso nga nangato dagiti nagunod da amen. Jamet, iti mapasamak kada tayo niya, no ada iti panagpakumbaba, ada iti mapasamak. Kaya di verse 4, kuna na, saan la ada ita? Saan la ti pagimbagan nyo, kuna kuma? Saan lang ati pagimbagan nyo, ti kitaan nyo, kuna na? Manan, niya, na-reiterate, inulit na manan, di may papan ti kinaagom. Saan lang ati pagimbagan nyo, ti kitaan nyo? Ulitak, haan nga dakas nga kitaan tayo, ti pagimbagan tayo. Ang imbaga nga dakas tayo
ti bagbagan na Apostol Pablo, haan laeng nga di pagimbagan tayo, ti kitaan tayo. Nga implied nya, kitkitaan tayo, ti pagimbagan tayo. Ngam, kitaan tayo kumati pagimbagan, dagiti dadduma. Amen? Nga, gapo iti tarigagay tayo, asla tata, di panagkakampanya, kung nakarod manan. Iti national, nakangurana, matisyo tayo dito yung local niya. Dito yung sudipan. Mati issue na nga madamdamag ko, ang kamo ano adda, nga maunti madamdamag ko na ang kamo jay luglugar yung iti national talagang gaputi social media niya. Adda dagiti gapu iti tarigagay da nga sumayaat iti kasasaad dagiti suportaran da nga politician makaaramid da kadagiti makaisawang da makaiwaragawag da kadagiti bambanag niya nga saan nga pagimbagan dagiti pada da nga tataw di ko nakarod ure di uneg ti pamilya niya napasamak di ay iti may sang nalatak nga politician niya nga di anak na nagiwaragawag kadagiti iti publiko kadagiti saan niya nasayaat nga pakasasaritaan jay inana nga tumartalay gapulang iti politika. Gapulang iti tarigagay na nga sumayaat nya ti kasasaad di partido nga suportaran na nakarami ti kasjay. So nga kunan na Apostol Pablo, saan lang ko mga ti pagimbagan nyo ti kitaan nyo. Nya no agarami tayo ti banag para iti pagimbagan tayo, kitaan tayo matano jar arami din tayo nga para ti pagimbagan tayo, ket ang mga makadadael di pagimbagan ti sabali nga tao. Ket makadadael ti pagimbagan ti sabali nga tao, han tayo ko mga arami din. Uray no pagimbagan tayo. Amen. No may mesa tayo no pasat tayo iti bagi ni Kristo at kung kuna nga pasurot na niya, dahito ti arami din tayo. Nga numan pa kitaan tayo ti pagimbagan tayo. Nga medyo panang kita tayo ti pagimbagan tayo, kitaan tayo kuma. Nya nga jay panang sabot tayo kadagito nga pagimbagan tayo haan nya makadadael met iti pagimbagan ti sabali nga tao. Ta ureno umimbag sumaya ti kasaad tayo. No jay sabali nga tao ket jar aramiden tayo nga pagsayatan tayo makadadael met kinkwana. Hantayo kuman nya, hantayo kuman nga ituloy. Ta kunan nga rod saan lang at ti pagimbagan tayo, ti kitaan tayo mat ti pagimbagan ti tunggal maysa. Amen. Kaya ti maudi nga verse ngam daytoy gamin at idug daytoy ngam no may nga no sumalsar nunton nga Domingo ang kitaan tayo dagitoy. Adda ko makada kayo ti kababalin akas ti kababalin ni Kristo Jesus. Daytoy ti maudi nga kahit kung kitaan tayo nya. Daytoy ti imbagan ni Apostol Pablo kadagiti taga Filipos. Tapno mapagtalinaad tayo ti panagkaykaysa, mapagtalinaad tayo ti panaginayat nya. Adda ko makada kayo kuna na ti kababalin akas iti kababalin ni Kristo Jesus. Nya. Nagkrikat nya. Very ideal nya. Ngem dijay ti kay papan natin panagbalin niya Kristiyano. Nya. Kristiyano, pasurot ni Kristo, panang surot kadagiti surusuro nga insurusuro ni Kristo. Deti kay papanan na ti panagbalin niya Kristiyano. So nga deti maganap ni Apostol Pablo, adda ko makata kayo ti kababalin akas ti kababalid ni Kristo. Nya dagiti kababalid ni Kristo. Nya dito ti maudi nga verse kasi kung nakatay ngam kahit ko lang palabasan na kita duma ngam antayo nga i-discussan. No pay addaan iti galad ti Dios di na inkad kano ti panakipada na kinkwana. Yung verse 7, si ayat kidian ang ibaba iti bagina ket innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin a tao, nagparang iti natawan nga langa. Ultimate nya, dito ti kung kunada ultimate nga example ti humility. Ti kinapakumbaba dito inaramid ni Jesus para kada tayo nga di kuma tilaglagi pan tayo agkung kunang pasuro ni Kristo no ti Dios nya ti kangangatuan nga Dios ket nagpakumbaba imbay dito daga inala na ti langa ti adipan kunana ket malagip tayo ang pelang manulang nga lawas sinapalabas nya ti Holy Week dagiti linakab na para kada tayo nya nga rumbang namatan nga lakaman palpalagip lang na Apostol Pablo. Nga kas pasurot ni Kristo, deti ko ti kababalin nga ada kada tayo. Ti mensahe niya, ti mensahe tayo kas pasurot ni Kristo, kadagiti tattao tatang tiyempo ti politika kat saan makita iti panangabak ti kandidato a suportaran tayo. Hanggang di panangabak suportaran tayo ang Kristiyano.
makita iti kababalin tayo nya iti nga panahon ti kampanya aginggang agpili tayo. Amen. Tati kababalin tayo ti mangipakita nya no mangabak tayo kas pastor ni Kristo. Sino man ti pilyan dagiti kailyan tayo nga kandidato nya. Dati kasano tayo nga naki-interact tatanga kalagito yung napalabas nga al-al daw aginggan no bigat. Di ko naktatay ni Jesus kumati mangabak itibiyag tayo. Amen. Jesus kuma ti mangabak itibiyag tayo. Saan tayo nga palubusan tayo nyaman nga banag nga mangdadaal iti panagkaykaysa. Saan tayo nga palubusan ti si asino man nga mangdadaal iti panagkaykaysa. Ya. Awan ti politiko nya wenno anyaman nga maris ti politika ti makaala ti lugar ni Jesus itibiyag tayo. Ngam ulitak hanya dakes nya hanya dakes suportaran tayo dagiti ammo tayo nga makatulong kada tayo. Nga mahaan tayo nga iyasa kadakwada nya dagiti lugar nga para kini Kristo Jesus tibiyag tayo. Amen. Ta awan nya awan ti makaalay ti lugar na ni Jesus laeng ti makaiyag so na lang ti makaiyag ti pudno nga panagbalbaliw ura pay iti pagilian tayo nga Pilipinas nya haan nga ni Lenny hanya ni BBM baby kunada mat imbis nga BBM hanya ni Isko nya hanya ni Ping hanya ni Pacquiao nya ni Jesus nya aramaten na dagiti nga tattao mabalin ng aramaten dagiti nga tattao tapno maiyag ti panagbalbaliw no ahamin tayo kung kuna nga pasurot na ket agkaykaysa ngagpakumbaba it sangwanan ti Apo ta ito agsiserbi tayo ti agnanayon nga ari saan ka dagiti temporaryo nga agtarigagay nga agserbi ya ket main idea tayo ayaten tayo ti sabali uri agduma kayo iti panagpili. Tapno, ti lubong, mamati ti lubong, ti adakin ka apamati. Kaya't kas pasurod ni Kristo, nya, adati gundaway tayo tata, nga mangipakita iti ayat, iti Apo, kin prinsipyo ti maysa nga Kristiyano. Amen? Sapay kumata, adal nga nabati ti nagtitangan tayo, dati yung at least upat ko mga series dito yung pinadas tayo nga sinadsad ta nubigat matan ti election ket sapay ko mata daadal nga nabati ti nagtatangan tayo maminsan bay thank you kadagiti panagipar-participate dagiti kakabsat tayo mat online thank you kadagiti mga i-share nya ket no takaw lang adda nyo kung mga liplipatan nga i-like when you follow dito